rekao, gospođo, ti ma pipanje prdnu. I kaže mene, čeka, Zoki, dojde nekva gospođa, a ja, kaže, ko prodavac mora da im sa s nju natamnavam, ona đata, tija duše, tepih prepipuva, on nija. I kaže, čika Zoki, kaže, kako se snavede jedan te dekada pipne, kaže, dobilo na prdnu. Ona se teka kako uspravi, kako da ništa ne bilo, ho? I poče tamo i će se obrne. Koliko ti je, kaže, ovija tepik? Čika Zoki rekao, gospođo, ti ma pipanje prdnu, ali ako ti kažem cenu, Boga mi odmah se usereš. I tija gazata mu rekao, znaš ko, ajmo jutre nemoj da dodiš, drži si, kaže, drugu nekakvu ramu.